Assalamualaikum guys, selamat malam. Kali ini kita mau mukbang berdua. Mukbang nasi goreng bawang merah mentah guys. Oke, langsung coba kita makan. Amin. Kumpulkan deh guys. Ini ada cabenya nih, cabai. Enak kan masih enggak ya? Oh, itu enggak ya? Kalau ini kerupuknya kerupuk apa gitu? Mangga. Ini bentar guys. Kok ada tomat. Manis. Riuh. Enak. Rasanya. Aduh, aduh ya. Oh, merah mentah. Cabenya lonjong. Biar terasa cabenya dipotong dua. Kita cepus lagi bawangnya. Apa terus pak? Mana? Enggak. Terus kita timunnya masak apa lah? Yang kayak mama ada apa? Sakakal. Oh, cepet. Pedes tambahan. Oh. Sensasinya di mulut udah beda. Seperti mana gitu.
Apa nih? Baru terasa cabenya pedas. Kita masak pakai cabai syaiton rojim ya. Jadi pedas banget. Ibu, mana nangkong syuting mana? Apa? Apa ya? Ngapain teh? Nampaknya terus ya. Ada mau. Mau sih. Ayo yang makan. Bawang sama juga. Pedasnya sampai ke hidung. Yang bawangnya ya. Kayak kita makan sambal wasabi itu, ya makan langsung ke sini. Wus. Terus aja guys. Nanti ya. Enggak bisa. Mantap.
Enak. Aus. Disorga aku ya. Enggak. Ayo dong. Tahu dikusurin deh. Tapi kusurinnya. Habis kudus enak banget. Dia yang masak tadi ya. Udah kenyang. Terima kasih yang sudah menonton dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.